La auscultación es un método que se utiliza para escuchar los sonidos del cuerpo durante un examen físico. Los órganos que se auscultan comúnmente son el corazón, pulmones e intestinos. En este video mostraré la auscultación de corazón y pulmones. El corazón tiene 10 focos de auscultación y de entre estos 5 principales. El primer foco de auscultación es el foco mitral, ubicado en el quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medio clavicular. El segundo es el foco tricúspide, ubicado en el borde esternal inferior izquierdo. El tercer foco es el aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal derecho. El cuarto foco es el foco pulmonar, ubicado en el segundo espacio intercostal izquierdo. El quinto foco es el foco aórtico accesorio, ubicado en el tercer espacio intercostal izquierdo. El sexto foco está ubicado en la región axilar izquierda. Seguido del séptimo foco, que está ubicado en el hueco esternal. El octavo foco está ubicado en la carótida, en la región supraclavicular derecha. El noveno foco está ubicado en la carótida, en la región supraclavicular izquierda. El décimo y último foco está ubicado en la región de la espalda. Maniobra de Harvey. En esta maniobra el paciente debe estar sentado, inclinando el tórax hacia adelante. Esta maniobra nos ayuda a aumentar los ruidos de las válvulas semilunares. Maniobra de Pachón. En esta maniobra el paciente debe estar acostado en decúbito lateral izquierdo. Y esta maniobra nos ayuda a aumentar los ruidos del choque de la punta o el foco mitral. Maniobra de Rivero Carvalho. En esta maniobra el paciente debe realizar una inspiración profunda para aumentar los ruidos del corazón derecho. Maniobra de Valsalva. En esta maniobra el paciente debe realizar una inspiración profunda seguida de un puje expiratorio, con la glotis cerrada, facilitando los ruidos del corazón derecho. Maniobra de Azoulay. Esta maniobra se realiza a pacientes ancianos o encamados. El paciente debe encontrarse en decúbito dorsal, levantar los miembros superiores e inferiores, aumentando los ruidos del corazón izquierdo por un aumento del gasto cardíaco. La auscultación pulmonar permite evaluar los ruidos generados por la vía aérea a través del flujo de aire, que se manifiestan con una frecuencia y una amplitud. En la secuencia anterior podemos encontrar 10 puntos de auscultación. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De igual manera, en la secuencia posterior podemos encontrar 10 puntos de auscultación. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.